Ulutaga rabailevu vakarautaki me noda ena loma ni macawa oqo, sa i koya na sucu nei Jisu sa kauta mai na inuinui vou ena veitabagauna. Au via tomana na veitabatamata kece ga. Au vakabauta ni rauta vinaka na iulutaga oqo me da tekivu me da rogoca ka kila ni sa i koya na irairai ni nona rai mai na Kalou. Raici vuravura, raici keda na tamata. Sa sega ni dua na ka e tu vei keda me rawa ni da vakabulai keda rawa kina vakataki keda. Sa sega sara ga ni dua na ka e tu vei keda. Sa sega ni dua na ka e rawa ni vakanuinuitaka na tamata me rawa kina vua me vakabulai koya. Ia kevaka mada ga e nanuma ni tiko, ia sa na tekiveiyaga, sa sega ni rawata me na yacova sara na ka e vinakata na Kalou ena bula me solia vua ena bula oqo ki na bula sa bera mai. Ia na rai mai lomalagi. Sa mani vakacava na veika eda vakatusa ni veirauti, e yaga me da kila ena yakavi nikua, na rai mai lomalagi e sega ni veisau. Na vakataudeitaka ni sa i koya na vanua me coka dei kina na mata ni tamata kei na nona vakanuinui ni sa rauti lomalagi vinaka na nona inaki na Kalou me vakacabea na noda bula, na noda ilakolako. Levu na ka eda rawa ni tukuna ni veirauti vavinaka. Dua e dara tiko mai dua na isulu, dara tiko, rauti tiko vinaka na nomu isulu, nomu vinivo. E dau so era veiwalitaka vaka ga drau sucu vata mai na nomu isulu na kena rauti tiko vavinaka. Se dua na magiti soqoda tiko kina, eda marau ni da kila ni veirauti vinaka na ka e vakarautaki. Ia au via kaya vei keda ena yakavi edaidai, e sega ni dua na ka e rauta vavinaka na bula ni tamata me sotavi kina na inaki ni Kalou me baleta na noda bula, sa rauti Jisu duadua ga. Sega ni rawa ni sosomitaki. Sega ni dua na rawa me kena ikuri se me vakaikuritaka. E vosa tiko e dua me vakadeitaka na dina oqo ni kaya vaqo, everything in life now is becoming less. E sa lailai se sa sega. Sa vakadeitaka na veika sara ga e tiki tu ni noda bula ena gauna eda tiko kina oqo. Qai vica na ka e cavuta tiko na turaga kau rogoca ni vosa tiko. Tukuna vaqo ni na talevoni, our phones are cordless. Na taya ni lori, levu na taya sa becoming tubeless. Na isulu eda tokara, most of the dresses we wear are sleeveless. Most of the babies are born now, today. Unfortunately, they are fatherless. Most of the children, levu vei ira na luveda, are mannerless. Youths today are jobless. Wives are fearless. Leaders are shameless. Relationships are meaningless. And moreover, most of the families are homeless. Kemuni saka na veiwekani ena yakavi edaidai, au marau niu vakawilika saka tiko na lesoni oqo. Ya na vanua me tekivu kina na Karisito, me mai laveta cake na noda vakanuinui. Na vanua eda kaya tu kina ni tu kina na less, rauti Karisito vavinaka. Au vakatau vei au me volai e dua na ivola itukutuku se dua na ivola me baleta na sucu nei Jisu, ena siga ka a sucu kina, ena gauna ka a sucu kina, ena tikina ka a sucu kina. Kena ulutaga rauta vavinaka, the homelessness of Christ. Au taroga e dua na neitou qasenivuli ni cakava tiko na nona master's program e Veiuto. Rau veiwaseitaka tiko, talatala, cava nomu ulutaga ni thesis? Qai tukuna vei au o koya na iulutaga oqo, the homelessness of Christ. Koya na vanua e koto kina na noda inuinui ni vakadeitaka vei keda na iVola Tabu. Sa vaqara na fokisi, sa vakairoro na manumanu vuka. Ia na Luve ni tamata sa sega na tikina me vakotora kina na uluna. Oya na vanua e nanuma na Kalou meda mai tekivu vata kina, meda raici koya ni sa i koya na noda inuinui, na noda ilakolako ena veigauna kece ga. Koya ka nona siganisucu eda sa vakanamata kina. Na kena vakanananu, na kena ibalebale. De ni levu era vosa mera tukunikataki kina na irairai se tiki ni siga, e sega ni veisau na dina ni a sucu dina na Mesaia. Eda sa vakanadakuya na veidigidigi ena vica ga na siga sa oti. Era tu kina na veisoqosoqo vakapolitiki ka ra siro mai mera mai tukuna vei keda na veika era yalataka mera qaravi keda kina me vueta cake na ivakatagedegede ni noda bula. Sega ni dua na ka tu vei ira mera solia. They've got nothing to offer. Era na vakanuinui ga kei na ka e tu vua na matanitu mera solia vei keda. Ka ni rarawa ni ka oqo sa mai vakavuna tiko na veivakacacani kei na kele dei ni noda vakanuinui ki na kaukauwa vakatamata. Vaka sa da guilecava na irairai ni ka via vakatura tiko vei keda o lomalagi, ni o koya na Ravouvou oqo rauti keda vakavinaka. E vakadeitaka tu vei keda meda qarauna na ka vosa kina na iVola Tabu. Kalou ca na tamata e goleva na liga ni tamata, gole tani na lomana mai vua na Kalou. Sega ni kunea rawa e dua na ka vinaka, ena vaka ga na luveniyali ni veikau. Au e kaya na yakavi nikua, so na keda irairai sa vaka tiko na irairai ni luveniyali. Ena yaga meda qarauna ena gauna bolebole ni vakasaqara bula me sotavi kina na noda ilakolako. Vaka sa rai tu na matada, cava sa macala ni veivosaki. Jisu sucu mai me matataka na matanitu ni Kalou, me yalataka vei keda na veika e sinai tu kina e lomalagi. Baleta na veitabatamata, baleta na veigauna kece ga, e sega vakadua ni na oti rawa se na lailai mai. Nona matanitu e sega ni cava rawa, ka sega tale ga ni vakacavacava, ni o koya ka vakatokai o Jiova Jaire, na Kalou dauveivakarautaki. Ni ko sa vakaloloma na noda keda irairai, sa levu na veivosacataki. Loloma sara ga. Au via kaya saka tiko ena yakavi edaidai, vu ni leqa ni tamata ni sega ni kila kei na sega ni vakabauta. E tiko ena loma ni sega ni kila oqo na kila vakatikina ki na bula ni vakilakila. Me baleti koya na gone ka sucu oqo. Niu kaya ni rauti keda vakavinaka, na leqa wale ga ni da sega ni kila, da sega tale ga ni vakadeitaka ki vua na noda vakabauta. Vaka e tiko voli ga na noda bula na loma ni vuravura lailai eda tiko kina, na vuravura ni lecaika, the world of ignorance, kei na vuravura noda vakatitiqa, the world of unbelief. Au a kaya na noqu ivunau sa oti, niu marautaka na gauna e caka kina na Bose ko Viti, baleta ni caka sara tu ga ena gauna e vakananumi kina na cabe ni lotu. Meda mai vakatulewataka na veika me baleta na lotu oqo me maroroi kina ko Viti, meda nanuma lesu na irairai ni ka e vakatara na Kalou me cabe kina na rarama oqo, me vukei keda, me vakaleleci vinaka na lotu oqo, baleta koya ga oqo ena maroroi Viti. Koya ga oqo ena maroroya na kawatamata kei Viti, ena maroroya na iyau, sega tale ni dua na ka. Au na donu tale ga caka kina veidigidigi oqo. Ni caka tiko ena gauna eda vakananuma kina nona siro mai e dua na soqosoqo vakapolitiki vakayalo, na mata mai lomalagi, o Jisu Karisito. Au toka mai vale e dua na yakavi, dua vei keitou sa vosavosa ca tiko. Ni vaka e duidui tu ga na mata keitou, mata vakapolitiki keitou digitaka. Au sa via kila sara ga na vanua e tu kina o koya. Au tukuna, dou yalovinaka, dou qarauna na yaloda. Na ka kece me baleti keda sa lewai oti tu. Qarauna tiko na yaloda ena gauna oqo. oti tu na lewa ni Kalou, ia na lewa ya vakatau sara vei keda eda tiko qo. Sega ni yaga meda mai veivosaki ca, meda veivosacataki se cava na ka ca eda cakava. Sa lewai oti tu na ka me baleti keda, ia vakatau sara ga vei keda eda bula tiko qo. Da ulutaga e vakarautaki ena vuku ni siga nikua, na Ravouvou ni Peceliema e rarama kei vuravura. Sa veicoqacoqa vakalevu na lewa ni vuravura oqo, ka sa vakatubura vakalevu na tiko yavavala. Eda vagoleva na veivurevure ka da nuitaka me vukei keda, ia era sa cava koso, era sa vakaiyalayala kece ga. Eda vakananuma ka bulibuli ka e lomada me baleta na noda bula kei na veika meda rawata, ia sa butoleka ga mai na noda rai. Au vakabauta na gauna bolebole eda donumaka, eda dodonu meda vakataudeitaka e vei, o cei. Da vakasaqara e dua na vunilagi vou, koya na rawa ni vakacaudreva tale na rarama, noda ivakarau ni bula. Meda vakatusa kina, meda tukuna tu ga, sega ni veisau vua na Kalou, Turaga, na neimami vinaka sa tu ga vei kemuni. Tolu saka na vakasama leleka au nanuma me noda na yakavi edaidai. Ena imatai, sa butobuto mai na vuravura. Ena itukutuku ka wili tiko vei keda na Aisea na wase 9, na tikina e 1, a cavuti tiko kina e rua na mataqali, o Sepuloni kei Nafitalai. Nafitalai na ikalima ni luve i Jekope, o Sepuloni na kena ikatini. E taro tiko na lomaqu se cava e cavuti rau tu ga kina na iVola Tabu ena yakavi edaidai ni vakaveiwekanitaki kei na butobuto kei na kena vakanuinuitaki na irairai ni ka e via kauta tiko mai na Kalou i vuravura. Totoka na ivotavota ni vanua e rau tiko kina ena vualiku, ena kedra maliwa e walu tale na mataqali i Jekope. Rairai vinaka, bulabula vinaka. E tukuna ni koro e tara toka kina na nodra itikotiko, na ka e vosa tiko kina na iVola Tabu, na koro ka tara toka ena ulunivanua, ka davo tiko na ibulibuli ni nodra itikotiko me vaka na ibulibuli ni yava ni ose, osu, e vanua kaukauwa, e vanua qaqa. Ia na leqa, rau duavata kina kei na mataqali e 10 ena vualiku, ni ra sa gole tani. Sa gole tani na lomadra mai na nodra vakanuinuitaka na nodra Kalou ko Jiova. Era sa golevi vuravura ki na veika e tu e vuravura e nuitaka vei ira na bula. Sega walega oya, era sa lasama na kena itovo, na kena ivakarau, kena vakasisila kece ga. Dodo kina na liga ni Kalou. Sa dua mada na gauna ni tiko vakabobula na kau i Asiria kei na veika kece ga e tara na nodra ilakolako. Ni sa na veiwekani, ena mataka, ena yakavi edaidai, rauta e 7000 ki na 10000 na vakatulewa eda cakava ena dua na siga. Sa dau vakadikevi, sa dau malumalumu sara e vuqa na noda vakatulewa, ka sa dau vakavuna me voca, ka kasa na noda waqa, ka kasa na noda bula. A dau balavu na ilakolako. Ko na irairai ni ka e vakavotui me baleta na vanua oqo, ka basika kina na irairai ni butobuto me cavuti kina ga e rua na mataqali, Sepuloni kei na vanua o Nafitalai. Sa lialia mai na vakatulewa ni tamata, ka sa tubu cake kina na ivalavala tawa kilikili eso. Sa nanumi ni sa donu ka rawa da veiwatini ga vakataki keda. Yalewa me veiwatini ga kei na yalewa, tagane me veiwatini ga kei na tagane. Na cakacaka au a lako mai kina, e tiko voli kina e dua na gone yalewa. A dua voli tiko na luvena, sa vuli tiko na primary. Dede vakalailai sa vakawati, sa dua sara na cauravou rairai totoka. Cakacaka vinaka, yalomalua. O, sa kalougata dina o yalewa. Sa digitaka na cauravou vinaka oqo. Dina ga ni turaga ni Vugalei. Au kaya ni sa kalougata. Ia vakalailai ga sa biu ko Vugalei. Au lako mai e dua na gone yalewa momo qaqa me sa mai watina. Koya sa dina na sere ya. Io, ko sa domona dua tale kemudou vata. Sa nanumi ni sa vinaka na ca ka sa ca na vinaka. Sa tubu tu ga na ivalavala kaukauwa ena veisiga. Sa tekivu sara ga mai vale. Sa oso na vale ni veivesu, na veimataqali cala kece ga. Na cala ni cakava kei na cala ni sega ni cakava. Kila ga na ivalavala ca, sega ni valavala ca ga na ka o cakava. Valavala ca tale ga na ka o sega ni cakava. The sin of commission and the sin of omission. Ia na veimataqali cala sa caka sara tu ga ena gauna oqo. Sa dusia dina tiko na iVola Tabu ni sa butobuto ko vuravura. Sa gadreva e dua na rarama. Mo ni saga na veiwekani, na yakavi edaidai. A sega wale ga ni ra cala tiko kina o ira na sega ni vakabauta na Kalou. Na ririko na gauna edaidai ni sa caka sara tu ga, eda sa cakava sara tu ga, ka eda tiko na loma ni lotu. Raica na vola i Paula vei ira mai Roma na wase e 1, tikina e 21. Ni ra sa kila tiko na Kalou, era sa sega ni vakarokorokotaka me vaka sa Kalou, se vakavinavinaka. Sa lialia mai na nodra nanuma, sa butobuto mai na yalodra, era sa sesewa, era sa kaya tiko era sa vuku, era sa qai lialia ga mai. Sa levu na vuku lialia. Ko ka sa tiko na ririko e tiko, era sa sega ni cakava wale ga na tawa vakabauta. O keda sara ga eda vakabauta tiko na Kalou. Eda sa cakava tiko. Sa talei ni da curuma tale na dua na loma ni macawa oqo. Na yaga meda tu ka rai ki muri, ka veiraiyaki, ka taroga na ilakolako makawa se sa evei na sala vinaka. Kena ikarua saka na yakavi edaidai, o Jisu ga na rarama dina. Jisu ga na rarama dina. Eda vakavinavinaka vei keda na loma ni lotu Wesele. Eda sega ni guilecava vakadua na tiki ni siga totoka tale oya, na noda siga ni sucu vakayalo, na lewe i Viti, na nona vakatara ko lomalagi me sa cabe mai na nona rarama ena 1835 ena matavura mai na yavu toka. Dua vei ira na ivola ka volai me baleta na cabe ni lotu. Rairai e vaka tiko beka na ivola. Dua vei ira e vakatokai The Inheritance of Hope, The Meeting of the Gospel and Our Heritage. Na sota ni kosipeli ni tukutuku vinaka kei na veika makawa, itovo makawa ni noda bula. Na rarama oya e veivuke me lutu laivi, me biu laivi na veika makawa, na veika sega ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Noda heritage. Levu na gauna eda dau dredre me da biuta laivi. Ia me vukei keda me vakasavasavataki, lutu laivi na veika sega ni vinaka, me rawa ni vukei keda me da rawata yani na veitikina bibi ka vakanuinuitaki vei keda, noda inheritance. Da taura matua ena cilavi na noda rarama oqo. Saka tale e dua na rarama e rauta kemuni na veiwekani. Na rarama ga ni gone a sucu na Ravouvou mai Peceliema. Kaya vei keda na Joni na wase 1 na tikina e 9, sa i koya oqo na rarama dina. Koya ga oqo na rarama dina. A lako mai ki vuravura ka vakararamataki ira na tamata kece ga. E sega ni tukuna na iVola Tabu me lako mai me rarama ni gaunisala, me street lights. Vakadeitaka na iVola Tabu na rarama ya was solely given me vakararamataka na lomada, vakararamataka na yaloda, vakararamataka na noda vakasama, ka da lako tu ena kena rarama. Au nuitaka ni yaga meda qaqarauni na noda ilakolako, ni da vakananuma lesu na siga ni sucu, na imatai ni siga ni sucu vei iratou na tamata vuku mai na yatu i cake. E dreti iratou na rarama ni koro levu. Sa ratou mai kaya kina na iVola Tabu ni sa yali vei iratou na rarama ni kalokalo, ni sa dreti iratou na rarama ni koro levu. E yaco kina na ka e tukuna o Jeremaia na parofita, na tagiyaso levu kei na qoqolou kei na somate sa yaco mai Rama, sa tagicaki ira na luvena ko Rejeli, sa bese ni vakacegui ni ra sa yali. Qarauna na veirarama eso ni gauna vou eda tiko kina, da lako kina. Na yaco kina na veivutu ni bera, na cake na tagiyaso, cake na somate, na sega ni talevaki rawa tale. Vakaturi tiko ena mataka edaidai, kevaka e dua na ka vinakata ko Viti me lako kina ena gauna vinaka ni veisiga ni mataka, o keda lotu vaKarisito edaidai, me sa tekivu vei keda me da digitaka vakaio, sa i koya oqo na rarama ga e rauti keda vakavinaka. Ni tinitini saka na yakavi edaidai. Ia meda lako ena rarama oqo. Sa levu na butokaleka ni bula ena gauna vou oqo. Lekaleka na rai ka butubuturua na tamata ena veidraki leca ni bula, ka vakamavoataka sara vakaca na ilakolako. Na vakabauta na rara vou oqo mai Peceliema ena vakatubura lomada meda muria na mawe ni yavana. O koya ena kacabote kina na mataka vou ni bula. Ena veivuke meda lako tiko ga kina, lako tu ga ena rarama oqo, ena yalo e doudou, ena yalo e rekitaka. Ke sa dina, dou na sa ciqoma. Ena sega ni dua ena rere. Sega tale ni dua ena rarawa. Ena vakatikora e lomada na doudou kei na reki kei na marau meda lako tu ga kina. Baleta sa i koya na rarama ena sa digitaka meda lako kina. Joni na wase 8, tikina e 12. O i au na rarama kei vuravura. Ko sa muri au, ena sega ni lako ena butobuto, ena tu ga vei koya na rarama ni bula. Me sa na ivavakoso ena yakavi edaidai. Cava so na ivalavala ni butobuto eda vakila ni veivakabobulataki tiko ena noda ilakolako? E yaga meda raica. A cava so na ivalavala ni butobuto dikeva noda bula? Au sega ni vauci tiko kina. Solia na ivalavala butobuto oqo au bobula tiko kina. A dua tale kena macawa vinaka vakarautaka na Kalou. Na noda inuinui meda lako kina ki na bula e vakarautaka lomalagi. Sa i koya duadua ga na Gone ko Jisu. Full stop. Tiko tale so na Jisu. Dua ga na italanoa. Lako na talatala vakacautadra. Se keu sa vakacautadra ena dua na tukutuku mai Tailevu. Me lai papitaisotaki kina e dua na gone. Gauna sa vakarorogo kina na gone me papitaiso. A tara talatala. O cei na yaca ni gone oqo? A tukuna mai o tamana, o Jisu Karisito. Au kerekere, dou qai waraka e dua na talatala yacana ko Joni, me papitaisotaka na gone oqo. A sega ni ko Jisu mai Tailevu, o Jisu mai lomalagi. Vakanuinui sara tiko na yakavi edaidai. Qai noda vata tiko na marau ni siga sucu. Na kalougata ni dua na yabaki vou. Na sa vakalevu Turaga na ilalakai. Tukutuku ni veivakataudeitaki vakayalo keimami sa wasea vakavuvale edaidai. Ni vakasara dei na loma i keimami na vuvuki na lomani. Talevi keimami keimami digitaka ka rekitaka. Keimami sa lako tu ga na rarama oqo. Me sega vakadua ni veivutunitaka. Na yaca i Karisito na neimami Turaga ka neimami iVakabula.